Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, lub lab noj mov tshiab nyob rau tim East Saint Paul zoo siab tos txais nej. Lub lab tshiab ntawm no hu tias Okinawa Buffet. Okinawa Buffet yog lub thaum ub Hmoob lub buffet hu tias Rice Palace no nyob rau ntawm txoj kev Vaij Pias thiab txoj La Peter nyob tim East Saint Paul no. Nej leej twg tsis tau pom lub lab no rov qab qhib tshiab mas yog tus tswv Suav na, Suav tuaj ua mas qab kawg li. Tus tswv ntawm no nws muaj ob lub, ib lub nyob tom Minneapolis ho ib lub nyob rau hauv no, los kho lub lab Hmoob ntawm no ua lab Suav lawm, lawv muab remodel tshiab tag nrho. Xws li nej twb tab tom pom no, lawv muab kho tag nrho remodel tshiab zoo nkauj kawg nkaus li. Chaw dav fo rooj tog los tshiab, ho cov floor los tshiab, zaub mov los tshiab, muaj ntau yam zoo. Tus tswv tshiab no kuj tos txais neeg zoo kawg li, txawj hais lus luag pem ntxhi yog cov hluas xwb. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nco ntsoov, lub lab no nyob rau Central ze ze ntawm Hmoob nyob. Nej cov ua niam ua txiv cov phooj ywg nej twb pom ntawm TV no lawm, nej hnov xov tooj cua nco ntsoov tuaj mus noj, coj nej lub family tuaj noj. Yuav hlub ces hlub thaum ciaj ciaj, yuav pab ces pab thaum txoj sia tseem nyob, thaum tuag nyob nram tsev pas tuag lawm thaum ntawd noj tsis qab thiab mus nrad tsis muaj qab hau lawm, coj yus cov niam cov txiv tus txheeb tus ze mus phauj dab laug tuaj xyuas yus, lawv tuaj deb deb tuaj. Peb toob kas qhov chaw dav fo yog lub Okinawa Buffet ntawm no yog ib lub muaj chaw dav. Ib pliag no peb coj nej mus saib rau tom hoob private tseem ntim tau 100 tus neeg nyob rau tod thiab. Nej saib qhov no nej twb pom tej rooj tej tog tej zaub tej mov lawv kho tshiab tag nrho mas zoo nkauj kawg. Lub no yog thaum ub yog lub Rice Palace nyob rau tim Vaij Pias na. Tam sim no Suav yog tus tswv lawm, mas peb kuj tau ncig mus txog peb thiaj muab thaij duab xa los rau sawv daws kom tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pom tias qhib lawm, tos txais peb tsoom Hmoob sawv daws no na. Cov no peb yeej mus tham rau lawv tias yog peb cov Hmoob tuaj nej yuav tsum hais lus zoo rau thiab, yog nej tsis txawj zoo ces peb tsis xav hais no. Lawv kuj lees tias lawv yuav take care peb cov Hmoob es cov zaub mov ntau kawg li, muaj ntau lub rooj, muaj txiv hmab txiv ntoo, muaj nqaij, muaj cws, muaj koj khaum, muaj ntses, muaj txhua yam txhua tsav, yooj yim noj thiab chaw dav fo. Koj tsis tas yuav reserve rooj li, nej muaj complete no ntau nyob qhov no. Tshiab tshiab nej ua party, ua birthday party, celebration, nej me tub me nyuam tag, kawm ntawv tag los cov txheeb cov ze tuaj nej xav ua, nco ntsoov lub uas lab Okinawa Buffet ntawm no nyob rau tim Vaij Pias na, nco ntsoov tuaj rau tid es kuv coj peb mus ntsib Nancy, ua ntej tso peb mam tham lwm yam tuaj ntxiv. Now we are at the private area section where if you have large groups like Hmong family do, this is where you would come. They have over 100 seats and it can be divided into 50 on each side. Take a look. Peb mus saib txuas ntxiv kom cov Suav no muab qhib hais tias ntawm no yog zoo li cas. Daim dawb dawb nej pom ntawd ces chav ntawm no mas ntim tau 50 leej os, ho chav sab tod ces ntim tau 50 leej. Yog tias nej tuaj tsawg no ces nej siv ib sab no ces lawv muab kem nruab nrab. Ho yog nej xav tias zaum no peb yuav ua party loj, peb yuav tuaj txog pua leej no no ces qhib kiag ces ob sab yuav muaj TV nyob saud thiab, nej xav pom TV los kuj tau tib si. Cov uas zaub cov mov qhov ntawm no yog qhov sushi bar, cov kws Nyij Pooj cov sushi na qab kawg, lawv kuj ua tau txawv dua lwm lub thiab. Caw nej tuaj noj. Kuv yuav qhia rau peb tsoom Hmoob cov chaw nyob thiab yuav qhia tej xov tooj tej ntawd. Nej cov uas mloog hauv vim thaj nyuj no ces nej cuv, ho nej cov twb pom hauv Hmoob TV no ces nej sau es nej thiaj tuaj mus noj tau rau ntawm no. Lub lab no hu tias Okinawa Buffet. Okinawa Buffet los yog Okinawa Buffet no yom. Yog peb cov Hmoob ces hu li ntawd. Qhov chaw nyob yog 1626 Vaij Pias Avenue North na, 1626 Vaij Pias Avenue North, Saint Paul, Minnesota 55106. Saint Paul, Minnesota 55106. Nyob rau tim East Side Saint Paul, nyob rau ntawm txoj kev Vaij Pias thiab La Peter sib tshuam. Thaum ub yog hu tias Rice Palace no yog peb tus Hmoob ua tus tswv lub lab buffet peb sawv daws yeej tuaj tuaj noj lawm, tab sis nws muab kaw ces nws muab muag rau tus tswv tshiab ntawm no yog tus tswv kws Okinawa Buffet no los ua. Mas lawv muab remodel zoo nkauj kawg li puas tas peb twb pom ntawd. Caw thiab nqua hu peb tsoom Hmoob, cov lab uas peb mus hais tau lawv thiab peb hais lawv es lawv to taub peb, nej mus noj lawv thiaj tos txais nej. Nej mus rau cov nyuag uas lawv tsis tuaj khos xab nas los tsis advertising ntawm Hmoob, tsis muaj leej twg piav li ces cov no lawv ntxub ntxub peb cov Hmoob es qhia no rau nej. luag yeej tsis xav hais lus rau yus tab sis yog luag ntshaw yus qhov nyiaj xwb. Ho cov uas peb khos xab nas los yog advertising no mas tsis yog ntxias nej os, yog ib qho uas yuav caw nej tuaj rau tus neeg tos txais nej no los mas. Nyob li luag tua ib tug nyuj noj na, ib tug twm noj es luag twb tsis hu koj, koj pheej mus noj no ces luag tsis welcome yus. Ho no mas luag yeej welcome tos txais nej. Kuv xav kom peb tsev neeg Hmoob tuaj mus rau cov chaw uas peb mus hais tau lawv to taub peb, lawv nyiam peb, peb thiaj pheej hu nej na. Tuaj rau qhov chaw ntawm koj pom ntawm daim TV screen ko, tus xov tooj os, tus xov tooj yog 651 776 0276, 651 776 0276. Los ib tug cell phone yog 917 756 8988, 917 756 8988. Nej ho xav reserve no los kuj tau, nej cia li tuaj xwb yeej tau, qhov chaw no muaj dav fo na. Hu nrog lawv tham qhia tias nej hnov los ntawm xov tooj cua Hmoob, radio Hmoob los yog hnov los ntawm Hmoob TV no ces lawv yuav take care nej nkawj ntag. Raws li kuv tau nrog lawv sib tham, ua tsaug ntau. Zoo siab peb tsoom Hmoob uas nej mloog peb xov tooj cua thiab saib peb Hmoob TV.